Ok, ella hizo un live y dijo que quería una iglesia. Quería hacer una iglesia. Quería hacer una iglesia. En la iglesia de Yailin. Mira que solamente van a quitar 9 mandamientos. Van a dejar uno nada más. Y se llama la sugerencia. O sea que está la casa al revés, pues va a ser la iglesia al revés. Exacto. En la iglesia de Yailin. El pueblo de Dios dice bimbo. Ay. En la iglesia de Yailin. El trabajito que va a tener colgado para hacer Anuel. En la iglesia de Yailin. En vez de pan y vino va a correr los chistros y las chorros. En la iglesia de Yailin. Aleluya, bimbo, aleluya, bom. En la iglesia de Yailin. Los milagros van a ser de pamper de leche. En la iglesia de Yailin. La hostia va a ser de papel de leche. Esta gente, no, es verdad que. En la iglesia de Yailin. Va a haber chapa y gratis. ¿Quieres chapa? Toma chapa. En la iglesia de Cuando Yailin. pasen el cepillo. ¿Quieres chapa? Toma chapa. En la iglesia de Yailin. En la iglesia de Yailin. Anuel recoge la ofrenda. En la iglesia de Yailin. Dame el diezmo, toma el diezmo, dame el diezmo, pasa el diezmo.